Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз лӕвар ног азмӕ Гаглойты бинонтӕ бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдысты сӕ ног цӕрӕнуаты. Куыд сӕмбӕлдис Ирыстон ног 2002 азыл, афӕлгӕст бӕрӕгбонон мадзӕлттыл. Хъӕлдзӕг рӕстӕг Цъоны бырӕн фӕзуаты нӕ республикӕйы дӕр размӕ цӕуы къахдзоныгъты спорт. Хъӕлдзӕгӕй арвыстой сӕ улӕфты бонтӕ. Ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ фесты, фӕлӕ ногазон бӕллицтӕ нырма сты разӕй. Ног 2002 азыл нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр сымбӕлдысты хурзӕрдӕ равгимӕ. Алкӕй дӕр уырны, ацы аз ивгъуыд азтӕй бӕркадджындӕр ӕмӕ амондджындӕр кӕй уыдзӕнис. Уӕлдай цины ӕнкъарӕнтӕ та сын балӕвар кодтой алыгъуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у йӕ афӕлгӕс науӕдхӕссӕг Губозты Агуындӕйӕн. Фӕстӕ аззадысты ногазон бӕрӕгбонтӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дыууӕ къуыри сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстой алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлтты, кӕцытӕ уагъд цыдысты дыууын фӕндзӕм декабрӕй фӕстӕмӕ. Уыдон райдыдтой ногазон назбӕлас байгом кӕнынӕй ӕмӕ дзы хайад райста бирӕ адӕм, куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Сабитӕм ӕнхъӕлмӕ каст сюрприз дӕр. Сӕйраг бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд ногазон изӕры театралон фӕзуаты. Хайад дзы райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ногазон арфӕ ракодтой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Уыдон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн лӕвар кодтой ногазон зӕрдӕйы равг, сорганизаци сын кодтой алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Йӕ фӕуды та Цхинвалы сӕрмӕ арвы срухс кодтой фейерверкы мингай рухсытӕ. Хонӕм ӕй, хонӕм ӕй, хонӕм ӕй, тагъддӕр ссу. Байзӕр кӕн алкӕй дӕр шинӕй, алкӕмӕн балӕвар кӕн. Диссаджы, диссаджы, диссаджы ног ӕхсӕв. Республикӕйы чысыл цӕрджыты уарзон бӕрӕгбон у президентон назбӕлас. Сорганизацийӕ кӕны сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ӕмӕ йӕм ӕрбахонынц скъолаты иууыл хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Ацы аз коллектив бацӕттӕ кодта аргъӕутты бындурыл шоу, кӕцыйы сӕйраг хъайтартӕ систы Нарты Ацӕмӕз, Баба Яга, Алеша Попович, Аладдин, Джафар, Малефисента, Шрек ӕмӕ ӕндӕр аргъӕутты персонажтӕ. Хъуамӕ фенын мын ӕй кӕн, чи уыдис уыцы удхӕссӕг, кӕмӕй смӕсыга. Уый Шрек кӕу! Нӕ дӕ базонгӕ! Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты банысан кодтой Цыппурсы бӕрӕгбон дӕр. Ӕхсӕзӕм январы ӕхсӕвӕй ӕвдӕм январы райсоммӕ уыд бӕрӕгбонон бакуывд ӕмӕ дзуарӕфтыд цыд. Бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ ӕмӕ дзуарӕфтыд цыд уагъд ӕрцыдысты Уырыссаг чырыстон аргъуаны, Сыгъдӕг Ӕртӕиуон аргъуаны ӕмӕ Мады Майрӕмы аргъуаны. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Кобустагондӕ Тадтаты Зарина информацион рауагъд абон. Ӕххӕст ӕрцыд президенты хӕслӕвӕрд. Тъбеты хъӕуккаг Гаглойты бинонтӕн ӕрӕджы басыгъд сӕ хӕдзар, фӕлӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй уыдон ног азыл сымбӕлдысты ног цӕрӕнуаты. Кӕд бинонтӕ нырма тыхсынц, уӕддӕр сӕ ныфс ис, фидӕны сӕ цардуавӕртӕ бӕрӕг кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты, уымӕй. Ивгъуыд аз декабры райдайӕны Тъбеты цӕрӕг Гаглойты бинонтӕ баззадысты ӕнӕ хӕдзар. Зынгсивӕрзты рӕстӕджы басыгъд сӕ цӕрӕнуат, фӕлӕ ног азы уыдон нӕ баззадысты ӕнӕ хӕдзар. Ног 2002 азыл Гаглойты бинонтӕ сӕмбӕлдысты ног хӕдзары, кӕцы арӕзт ӕрцыд сӕмбырдгонд конструкцитӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕдзар сӕмбырд кодтой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Бибылты Анатолий Гаглойты бинонты бабӕрӕг кодта сӕ хӕдзар куы басыгъд, уый хӕдфӕстӕ. Цы уавӕры бахаудтой, уый фенгӕйӕ сын ныфс бавӕрдта, кӕй сын ӕрцӕудзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Завод вибромашинӕйы къухдариуӕгадӕн паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ сифтонг кӕной рӕстӕгмӕ цӕрӕнуатӕй ӕмӕ президенты хӕслӕвӕрд ӕххӕст ӕрцыд. Заводы кусджытӕ дыууӕ къуыримӕ сӕмбырд кодтой дыууӕ хатӕнон цӕрӕнуат ӕмӕ йӕ сӕвӕрдтой бынаты. Уымӕй уӕлдай ма хатӕны бакодтой сӕрдӕн куыстытӕ дӕр. Президент ссыди, федта, мӕнӕн загъта вагонолдомы сывӕрджынмӕ домсти хӕдзарӕн дӕр исты хос скӕндзыстӕм, афтӕ домӕ нӕ нотдзыстӕм. Ме сӕрӕнбон бирӕ ин Новый год уӕлхъусыл мӕнӕн хӕдзары встречать кодтам нӕ Новый год. Та нӕ баззадыстӕм, ӕддӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ ныууагъта. Та йын бинонтӕм уыдыстӕм, фӕлӕ уыдонӕй дӕр дӕллаг ӕфсӕрмы кодта. Сӕхӕдӕг ӕй сластой, сӕхӕдӕг йӕ къиса дӕр ном сӕвӕрдтой, шпалерӕй ламинат иуылдӕр сӕхӕдӕг. Ныры рӕстӕджы Гаглойты бинонтӕ ӕрцардысты сӕ ног хӕдзары. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕдзарон дзаума самал кӕнынӕн сын баххуыс кодтой сӕ ӕввахс адӕм ӕмӕ зонгӕтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕхицӕн нӕ бантыст судзгӕ хӕдзарӕй сӕ дзаумӕттӕ аирвӕзын кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма басыгъдысты сӕ документтӕ дӕр. Бинонты ныфс ис хуыздӕр фидӕнӕй, уымӕн ӕмӕ сын паддзахады сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, ног хӕдзар сын кӕй сараздзысты, уымӕй. Тедеты Роза Харибаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ногазон бӕрӕгбонты нӕ республикӕйы территорийыл не рцыдысты регистрацигонд фӕткхалӕн цаутӕ, ууыл дзурӕг сты мидхъуыддӕгты министрады бӕлвырдгӕнӕнтӕ дӕр. Ӕппӕт улӕфты бонты сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕйӕн радзырдтой сӕрмагонд органты кусджытӕ. Ногазон бӕрӕгбонтӕ ацыдысты ӕнӕсерьезон фӕндагон-транспортон цаутӕй. Республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы нын радзырдтой, зӕгъгӕ, улӕфтбонты тыхон структурӕты кусджытӕ сӕ куыст фӕтыхджындӕргонд режимӕй кӕй ӕххӕст кодтой. Уый фӕстиуӕгӕн республикӕйы фӕндӕгтыл хъахъхъӕд цыд фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд. Ваше праздничные бонты нӕ рейдовый мероприятийтӕ ссыдис горӕты. В основном бирӕ машинӕтӕ змӕлыдис. Мӕ усы машинӕтӕ змӕлдмӕ гӕсгӕ стыр ДТП-тӕ нӕм ницы ӕрцыди. Кӕрӕдзи бахафтой дисчахӕм моменттӕ дӕр, фӕлӕ серьезный бынтондӕр ницы не рцыди. Дзӕбӕх ацыдысты. Иуылдӕр мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы машинӕ змӕлд цыди, уымӕ гӕсгӕ фӕндӕгтӕ дӕр нын уыди сыхгӕд, иннӕ машинӕтыл-иу цыдысты нагрузка, иннӕ уӕнгтыл-иу цыдысты нагрузкӕтӕ уый дӕр зыдтам. Фӕлӕ общий сискӕн ацыди дзӕбӕх. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фӕткмӕ сӕ хъус дардтой бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд кӕм цыдысты, уыцы бынӕтты дӕр. Ногазон ӕхсӕвы регистрацигонд не рцыд фӕткхалӕн цаутӕ, банысан кодтой ведомствӕйы. Цоциты Марианна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Курдиатджын актер, хӕларзӕрдӕ адӕймаг, хорз ӕмгар. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Букъылты Сослан, чи йӕ зыдта, уыдоны зӕрдӕты. Уымӕн кӕд бирӕ нӕ бантыст а дунейыл рацӕрын, уӕддӕр йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд, ӕмӕ йын абон йӕ рухс ном мысыдысты йӕ коллегӕтӕ, йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Букъылты Сосланы рухс ном ссарыны нысанӕн цы изӕр уагъд ӕрцыд, уырдӕм ӕрбамбырд сты йӕ хиуӕттӕ, йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕ. Актер не хсӕнӕй фӕхъуыд ӕрӕджы 40 аздзыдӕй. Сослан йӕ цардӕй дыууын азы снывонд кодта сценӕйӕн, хъазыд бирӕ спектакльтӕ, кӕцытӕ ӕрхастой стыр ӕнтыст. Уый уарзтой ӕмӕ йын аргъ кодтой йӕ коллегӕтӕ, уымӕн ӕмӕ уыд курдиатджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Листасбől az Сослан, mert a teatr jól feszízse. Bire spektakel hazudi, most spektakel haudi Razma köcök Georgi Rozai. Ама ваднел куды куттом за охам охам моха Николаш шаджи мазунга ищо шаджи фала мохаралиста. Посмотрим. Курдиатджын актер йӕ фыццаг ролтӕты спектаклы сӕххӕст кодта уыдон ӕфснайдысты нӕ паддзахадон драмон театры архивы. Уымӕ гӕсгӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд Сослан цы ролтӕ сӕххӕст кодта, уыдонӕй скъуыддзӕгтӕ фенын. Сфӕлгӕнцтӕм бахаста йӕ ныфс уыдоны размӕ рахӕссын бафӕрӕзта. Уыдис не сценӕмӕкӕсджыты уарзон. Йӕ царды хабӕрттӕ, йӕ хъуыддӕгтӕ фӕстӕдӕр уыдаиккой, фӕлӕ хъысмӕтӕн цы загъдӕуа. Стыр бузныг нӕ къухдариуӕггӕнджытӕн, нӕ директорӕн, нӕ худрукӕн. Ахӕм хъӕбулы ном чи ссардта абон, царды ницуал ис зӕххыл. Ис райдиан ӕмӕ ис конец. В середине воспоминаний конец. Траур. Букъалты Сергей каст фӕцис нӕ паддзахадон университеты актерон факультет. Театры репертуары спектакльты уый бирӕ ролтӕ сӕххӕст кодта. Уыдон нымӕц Хетӕгкаты Къостайы драма «Фатимайы», комеди «Бирӕгътӕ-йы». Афтӕ ма сывӕллӕттӕн ӕвӕрд спектакльты дӕр кӕцытӕ ӕххӕст кодта уӕлдай арӕхстджынӕй. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты Сослан ныууагъта стыр фӕд, уымӕн ӕмӕ уыд ӕцӕгӕйдӕр курдиатджын актер. Цӕгат Ирыстоны цы бонӕй ӕвӕрдтой, цы бон спектакль ӕвдыстам «Бирӕгътӕ». Мӕ дзыхъхъы мӕ хъазыдаид. Мӕнӕ Бучумӕ спектаклы размӕ цы низдзагътой фӕлдзӕни адӕмӕн сӕ настроенӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ спектаклы фӕстӕ рахызтӕн. Мӕ адӕм загъд кодтой, мӕ сӕллӕн кодтой, мӕ сӕ загътон, афтӕ зӕгъӕм, абон ома спектаклы хъазыдаид ахӕм ахӕм адӕймаг. Мӕнӕ зӕгъӕм, Хъысмӕт байста. Мӕ курӕг дӕн зӕгъӕн, иу адӕм иуылдӕр слӕудысты афтӕ ӕмӕ нӕхъӕн ӕцӕгӕн ифондз минут афтӕ ӕмдзӕгъдтӕ кодтой ацы лӕгӕн. Сыгъдӕг комедийы артист у мӕнӕ, ӕз афтӕ Стӕй федтон спектакльты мӕнӕ авджын сырддон ӕмӕ зӕгъӕзӕдтӕ дзугъдон вполне разноплановый актер, афтӕ дӕр уынын, афтӕ дӕр уынын. Мӕ фӕнды зӕгъын бузныг Бучъийӕн, куыд адӕймагӕн, куыд артистӕн, куыд ӕмбалӕн. Совет. Спектакль Ӕфхӕрдты Хасанайы Бӕтӕхъойы роль Букуылты Сосланӕн ссис фӕстаг. Букуылты Сослан нымад бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ӕрбамбырдуӕвджытӕн. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ театр адӕм, иууылдӕр мӕн изут, иууылдӕр дзӕбӕхӕй цӕрут. Мӕ Сосланы рсыдмӕ, сымахыл, Сослан ссардӕй цы фӕсухи, хӕйыл бафтӕд. Курдиатджын актер амӕлӕтыл фӕхъыг кодтой йӕ хиуӕттӕ, йӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ, йе мгӕрттӕ, йӕ коллегӕтӕ. Кӕцытӕ Сосланимӕ куыстой театры, йе рбацыдӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ рухс ном уыдонӕй алкӕй зӕрдӕты дӕр баззайдзӕн ӕнустӕм. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хъӕлдзӕгӕй арвитын сӕ рӕстӕг, афтӕ зӕгъӕн ис не мбӕстӕгтӕй Цъоны бырӕн фӕзуаты йӕ улӕфты бонтӕ чи арвиты, уыдонӕй. Нӕ республикӕйы дӕр къахдзоныгъты спорт размӕ кӕй цӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу, уымӕн ӕмӕ фылдӕр кӕны ацы спорты хуыз чи уарзы, уыдон нымӕц. Стӕй дзы бырынӕн дӕр уавӕртӕ арӕзт кӕй цӕуы, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕнгурд. Цъоны хъӕуы хӕххон къахдзоныгъты къурорт кусы ныр цалдӕр боны. Уый байгом цыппӕрӕм январы, фӕлӕ ныридӕгӕн ардӕм ӕрбацыдысты сӕдӕгай зымӕгон улӕфтуарзджытӕ ӕмӕ сӕ рӕстӕг арвыстой зӕрдӕйы фӕндиаг. Къахдзоныгътыл бырджытӕ, сноубордисттӕ, дзоныгътыл бырӕг сывӕллӕттӕ ардӕм ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй ӕмӕ ӕхцондзинад райсынц сӕ улӕфтӕй. С прошлого года практически, ну, по правде говоря, ничего не поменялось. Условия все те же. То есть мы оборудовали палатки, оборудовали электронагревательными приборами, печкой. Есть всегда чай, кофе, печенье для отдыхающих. Также в прокате, правда, не в большом количестве, но все-таки у нас есть комплекты ботинок и лыж для любителей. Цъоны ӕруарыд фаг мит ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдон сӕрмагонд машинӕ радраг сласы хохы сӕрмӕ. Уырдыгӕй уыдон рабырынц дзоныгътыл ӕмӕ сноубордтыл. Трассӕ алӕгъз ӕмӕ сраст кодтой, стӕй мит ныннадтой. Къахдзоныгътӕ ӕмӕ къахыдарӕс райсӕн ис бынаты. Уымӕй уӕлдай фӕлтӕрд инструктортӕ къахдзоныгътыл бырын ахуыр кӕнынц кӕй фӕнды, уыдоны. Иногда подводит техника, потому что она старая, но все-таки ребята оперативно реагируют, сами же чиним, помогают коллеги из Кабардино-Балкарии, из России. Мы созваниваемся, обозначаем проблему и, в общем, оперативно работаем над этим ратраком. Он все-таки продолжает поднимать наверх людей. Дзауы районы Цъоны хъӕуы хӕххон къахдзоныгъты курорт хӕрзарӕзт скӕныныл кусы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет. Комитеты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ курорт кусдзӕн цалдӕр мӕй, цалынмӕ мит нӕ батайа, уӕдмӕ. Зымӕгон улӕфтуарзджытӕ сӕ бон у ӕнцойбонты сӕ рӕстӕг Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы арвитын. На эту субботу и на воскресенье уже позвонили желающие, как правило, будут приезжать в субботу и воскресенье школьники. В общем, там прямо на месте будем не только условия им создавать, но и помогать, я уже говорил, обучать детей катанию на лыжах. А также они могут просто кататься на санях. Республикӕйы фыццаг хӕххон къахдзоныгъты курорт байгом ацӕугӕ азы. Уый фӕстӕ ам баулӕфыдысты мингай адӕймӕгтӕ ӕмӕ сӕ нымӕц ноджыдӕр фылдӕр кӕны. Черткоты Регина, Хъоцыты Александр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой Чырыстийы райгуырды историйыл, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой зарджытӕ. Дзауы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары дӕр хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлдысты Цыппурсы бӕрӕгбоныл. Алырдыгӕй дӕр хъуыстысты рӕзгӕ фӕлтӕры ӕхсызгон худт ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Чырыстон уырнынады Цыппурсы бӕрӕгбон нымад цӕуы иууыл стырдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл. Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанӕн хорз традици ссис алы аз дӕр ацы бон фембӕлдтӕ ауадзын. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнинӕгтӕ развӕлгъау сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц ацы мадзалмӕ. Ацы хатт алыхуызон аргъӕутты хъайтарты уӕлӕдарӕсы уыдон барухс кодтой уазджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты зӕрдӕтӕ. Мадзал уагъд цыдысты цымыдисон хъӕзтытӕ ӕмӕ алыхуызон конкурстӕ, куыд зӕгъӕм, Цыппурсы боны тыххӕй ӕмдзӕвгӕ аивдӕр бакӕсын ӕмӕ ӕндӕр хъӕзтытӕ. И грустила, и скучала, и сама того не знала, что придет на Новый год и устроит хоровод для тебя и для меня. Мадзалы ма ахуырдзаутӕ радзырдтой нӕ дуне ирвӕзынгӕнӕг Чырысти райгуырд ӕмӕ Цыппурсы бӕрӕгбон куыд фӕзынд, уыдон фӕдыл. Сывӕллӕттӕ цин кодтой ӕмӕ кӕрӕдзийӕн арфӕ кодтой Цыппурсы ӕмӕ Ног азы ӕрбалӕуды фӕдыл. Мадзалы фӕуды сывӕллӕттӕ равдыстой аргъау. Кокойты Анжела, Тедеты Лянӕ, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фарастӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр рауардзӕнис чысыл мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.